I lenei taeao liugalua Samoa e lou atunuu pele, ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu. Ia, ua foi lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa i le ta polokalame lenei ua tai ai Samoa i le aso mulimuli ia, o lenei vaiaso sa, ia, o lea ua aso Toonai lenei. Papalii lenei i le tamapaua ae le popolago i totonu o Niu Sila nei po o Aotearoa, ia, o lo o faapena ona tuufono ma tuualaga ai ma logologo puialiiina ai ia le paia ma le mamalu o oe Samoa potopoto. Ua mavae aso e ono Sa fitaituga i ai le paia ma le mamalu o Samoa potopoto aua lava lana sailiga malo, le atinaeina o aiga aemaise ia o le tausiga o nai alo ma fanau i totonu o aiga. Ua le gata i le lotoifale faaleaiga ae o lou agalelei ma lau taulaga i le Atua ma Lona finagalo, e tauala lea i so o se fatafaitaulaga ua o tatou tautua ai le mamalu o le Atua i lenei soifuaga le tumau o lo outou soifua ma ou ola ai. Ioe. Foi la le viiga i le Atua o Sapaota Samoa e, ia, o lenei ua tatou toe feutaga'i, fetepa'i, ia aemaise foi o lau sila maimoa, ae talatalanoa atu Papalii i le tamapaua ae le polago, ia momoli ta'i atu le motugaafa ma le autū o le lauga, autū o lagona, o le tūmumusu, ia aua foi ia lau tapua'i faafogafoga aemaise o le ta polokalame faifaipea lenei ua ta i ai, ia, i le toe aso nai Moamoa i lenei foi vaiaso sa i le ta folauga ma le ta asaga. Malo le pale, malo le folau manuia. Malo le soifua maua, se ua faamalo ua lagima. Lo outou soifua laulelei Samoa e, ia, aemaise foi o le ola faatauvaa o Papalii i le taitaiga a le Atua o Sapaota ia te oe ma Papalii i la outou auauna. Afifio maia, ioe, afifio maia Samoa i Maota nei, tala mai aao, maliu mai, susu mai le paia o oe Samoa potopoto, e talofa e, afifio maia i Maota nei, se i toso lo ta fala, se i o ta fono taotooto pei o le fono a Salemuliaga i le tapuaiga i Pulotu ma Toeaina. A, ta talitalie, ta talatalanoa, ia aemaise foi o le auga o aute ma le lauga a Papalii e molitai atu i lumamea, aua lava le tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa Samoa e. Ioe. Ua pogisa au nei i lenei itulagi e pei ona matou nonofo ai ma aumau ai, ia aemaise foi o le aai o folauga i totonu o Aukilani. Ou te ioe Samoa e, ia, ua faapena foi fanua le tapuaiga a nai o tatou tuaa sinasina ma nai matua i Samoa, aiga, ioe, o fanau, o tatou sootaga, o tatou gafa, ioe, i le tapuaiga i fanua i le tofi o oe ma Papalii mai le Atua o Sapaota, a, e ioe ui ina eseese taimi. Lau ua muamua le vaega le la, ai mulimuli tatou. Ia, ioe le talitonuga o lo o manuia foi i le tapuaiga i le paia maualuga o Samoa i Ausetalia, Amerika, ia ma nisi atunuu tetele o le lalolagi, seia oo lava ia i atumotu o le Vasa Pasefika, tauso i Sasae, Tutuila ma Manua, ae silisili ai lava le Isalaelu na le iloa, le tofi o oe ma Papalii le tamapaua ae le pola, o Samoa, the beautiful Samoa. Ioe. Ae fai mai le autu o le lauga a Papalii le tamapaua ae le polaga o Samoa i le atunuu pele i le taeao liugalua lenei. A. O le upu tautino ma le maitau a Papalii le tamapaua ae le polago. E iloa lelei ma ua malamalama foi. Tuilaepa Sailele Malielegaoi i le tagata. na ia faaooina le maliu ma le oti i le atalii ia Tuuau e pei ona tapisa ai le paia ma le mamalu o Samoa. O le matau lea a Papalii i le tamapaua ae le polago i le taumulimuli. O lo o malamalama lelei ma ua iloa lelei e Tuilaepa Sailele Malielegaoi le na ia faatinoina le soligatulafono, soa, alu i le Atoa, leai lava se itu. Ioe. E fua i le talanoa a Tuilaepa. Aisea lava Tuilaepa e a? E na te fesiligia ai le susuga i le Laauli a le Malietoa le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, tau mai. Laauli tau mai o lea ou te faatali. Upu ia a Tuilaepa. Laauli tau mai po o ai na faaoina le manua ma le maliu i lenei atalii o Samoa, leaga e faigata Samoa, ua toe tatala faila o le mataupu lenei. O le a oo i ai le aotelega o le auga o aute ma le autu o mafaufauga ma le lauga a Papalii, aemaise o le tuumumusu o Pulotu Samoa e mulimuli mai i le autu o le lauga. Ae o nisi o nai mea o lo o faapena sa tutupu ma ua tutupu, mea ua folifoli mai o le a tutupu i le ta atunuu Samoa e a tau lava ina tatou asia ia i le ta polokalame i lenei taeao liulua aua lau sila maimoa ma lau sila faafogafoga. Ua patipatia e le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano a Samoa ma le Fonousu e pei ona usuia ai ia le fono faaletausaga a le Ekalesia i le laumua i Malua Samoa le faauuina o nisi o toa o le Talalelei ua faaiuina le latou finauga, le sailiiliga aemaise foi o le ola fia tautua i le Atua ma Lona finagalo, 13 i latou ua faapena ona faauuina ma faapaleina i le tofiga faifeau. O se tala leo malie lea, ua le gata i le tapuaiga a aiga, nuu ma afioaga, o Ekalesia sa faapena ona auala atu ai ia i latou nei i totonu o le aoaoga aemaise lava o le aoga faafaifeau i Malua a le Ekalesia, ua patipatia le 13 o i latou ma o latou faletua, a, aua lava le finagalo paia o le Atua. Malo le finau, malo le taupati, malo le toa, malo le faatoatoa, ae faafetai foi i le tapuaiga a nai matua, aiga, o nuu, Ekalesia, o uo ma e masani o le sootaga, o le siosiomaga o nei toa o le galuega paia a le Atua. Leaga e le faigofie le fa tausaga. Aemaise o lea sa aafia i tatou Samoa i tulaga e pei ona i ai ia le maemaea o le Koviti-19, ae o le fonotaga usu ma le fonousu a le Ekalesia i Malua i lenei vaiaso sa Samoa, ea, ua faapena ona faapaia ma faauuina ai le 13 o aoao e faasauni ai lo latou ola tautua ma le soifuaga folau, ia aua lava le Atua ma Lona finagalo. I le mataupu e pei ona i ai Samoa e ma lau tapuai faafogafoga ia tulaga lava e pei ona i ai le Paeaiga 20 aemaise lava o le latou aveeseina o se tasi o tootoo o Puleono i Salafai le mamalu ia Saleaula. A ua patipatia e le tapuaiga i Pulotu. Ioe. Ua matauina e Papalii le saafi o le tapuaiga i Pulotu ma ua o latou sisiva ma faipasoa i le tofa aemaise o tulaga e pei ona toe liuliu ai Samoa e tulaga a o Tulafono o Faiga Palota aemaise o itumalo o le ta atunuu. Ioe. Leaga ua lologo Papalii i le tuumumusu o Pulotu, ua toe faasauni le lipoti a le Komiti a le Komisi sa o latou sailiilia ma toe suesueina tulaga e pei ona i ai le faiga filifiliga ma le faiga palota tele i le 2021 i le aso 9 o Aperila. Ua toe aumai i totonu, ioe, ua toe tuu i totonu le nofoa o Saleaula. O se tala leo malie i le tapuai ma le tapuaiga a Samoa. Leaga o lea e manino. Ioe, manino lelei le fale o Samoa. Ono i Salafai pule, lima i Tumua, ioe. A la le mea Tuilaepa sa fai? E sa ma latou aveeseina. O faufauga nei sa faapena ona taumafai i ai ia le Vaega Faaupufai a le HRPP aemaise le Minisita sa tulai mai i ia vaitau Samoa ma le Paeaiga 16. Tatou maua lelei le tali o ma le faaiuga o le faiga filifiliga ma le faiga palota. Na kiko uma lava i latou sa o latou tapenaina tuufaatasia le aveeseina, le aveeseina o le nofoa o Saleaula i totonu o le Maota Fono o Samoa. Ae ua a le taeao liugalua lenei ma le tuumumusu o toeaiina i le ta polokalame aemaise o lau tapuai faafogafoga Samoa. E numera tasi le mataupu lena. Ioe. Ua maea i ai le filiga, le sailiiliga aemaise o le toe teuteuina e le Komisi sa tofia, lea ua i lima o lana Afioga i le Minisita, Minisita o Leoleo ma Falepuipui, o ia foi o le Minisita o Faiga Filifiliga ma Faiga Palota o le ta atunuu, lea o le a tuuina atu i totonu o le fono mamalu a Taitai o Samoa. Beautiful. Yeah. O se mea e tatau ona fai. E ao ona toe aumai le nofoa o Saleaula. Ia ua lava tulaga ina ia atoa pule ono ma le Maota o Samoa. Koiga ia. Koiga ia e kuumusu mai mai Pulotu. Ah. Ka matua iloga na tainiku'i o latou fatu. Ioe, lilivau o latou niu. Faiga papasitui ma le vaega i le Paeaiga 16 o Samoa. Na tapisa lenei vaiaso sa i tulaga e pei ona i ai le finagalo o Tuilaepa. Agai atu i le Matagaluega o le Soifua Maloloina o le ta atunuu Samoa aemaise lava o lana Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina o le ta atunuu ina ua manu faamatalaga. Ua i ai se eseesega, se maseiga i le va o lana Afioga i le Minisita ma Faauluuluga o le Matagaluega, aemaise lava o le Sosaiete a Tausimai, Teine Tausimai o le tatou. Ioe. E le itiiti upu na lalafa i Tuilaepa i lana Afioga i le Minisita. Ma le auga o lagona o Tuilaepa na faaleo ai sona lagona i tulaga e pei ona aumai ma le avatu ma tala felealea solo i le ea. Ioe. I tulaga e pei ona i ai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, a lele ua maeaea i le vaiaso. Leaga sa taua e Tuilaepa tulaga e ao ona solote, e mafua mai o totogi o teine tausimai ma fomai, aua lava le soifua maloloina o le ta atunuu. Ioe. E le i ai Tuivalea i le Malo, e le o i ai foi Tuivalea i le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Leaga ua maea ona so soa le pule. Ioe. Ua maea soalaupuleina tulaga e pei ona i ai le va nonofo. A. Ua femalamalamaai. Ua le gata i le sosaiete ae faapena foi i le Matagaluega o le Soifua Maloloina ona o le talanoa, ona o le tuumumusu, ona o se mataupu e ao ona faamalamalama lelei ia tulaga e pei ona taumafai ai ia le Matagaluega o le Soifua Maloloina Samoa, leaga e tele le suesuega la e fai. E manatua foi tulaga e pei ona i ai ovataimi o i latou ae le i faigaluega. E manatua foi Samoa e tulaga ua manino mai ai le tele o tupe a lo tatou atunuu e totogi atu i le Matagaluega lenei i ovataimi o tagata faigaluega. A, A la lava e fai a latou feau i o latou aiga. Ioe. La lava e togi i o latou aao i o latou foliga ma taegugulu i tua i o latou fale ma o latou aiga. A la e oso le mea i Apia. Ioe. A la e oso le mea agai o i le aufai totogi a le tatou, lea na i ai le sailiiliga ma le suesuega. Fili lava o le tama o le mauga. O le upu tautino. O le fili lava o le tama o le mauga. A o le Matagaluega lenei o le Soifua Maloloina e le e le itiiti le tapisa i ai o Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa. A. Leaga e faitau miliona ma miliona tupe gotouga a le Malo o Samoa o tupe a oe ma i tatou uma. Ioe. I le Matagaluega lenei. I le matautia o i latou sa faapena ona i ai le faamuamua ma tulai mai i tausaga ma paeaiga ua mavae atu. La e tau sailiili. O la e tau auau lelei tulaga e pei ona i ai. Po o fea la e titifa solo i ai, a o fea foi le lua la e goto i ai. Ia le faitau miliona o tupe le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ua tautino ai Tuilaepa, a e mafua mea uma ona o le Minisita. E ao i le Minisita, ia, se, se silasila i, i le taamilomiloga o tulaga e pei ona i ai le aka. Ioe, le aka faasolo o lagona ma mafaufauga o Papa Stu i le taimi lenei i Samoa. O le upu tautino o le ta polokalame ma ua i ai le logo ua oo mai. E leai se solo tetee. Ioe. Ua malamalama o tatou tagata. Ae tasi lava le auga o le faamoemoe o Papa Stui ma le vaega, ia sosofa le nofo lelei. I o latou sosofaina le va tapuia, le va lelei, le va nonofo ai. O le ta faigamalo e ala i afioga i Minisita, i alii ma tamaitai Minisita ma Matagaluega o le ta Malo Tutoatasi o Samoa. Pau lava. E leai na, na valo mai pea ia, le susuga ia Tuilaepa. Ia, si ona nofoaga i Petesa. O valo pea le tamaloa. A o le fesili tele a le ta polokalame ma le autū o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago i le taeao liugalua lenei Samoa. A. Afai o lo o tapisa Tuilaepa i tulaga o nei mea uma, aumai foi e Tuilaepa ona lagona, a, i le vaa lava e pei ona tapisa ai lo tatou atunuu. Faafetai! O lea ua maua ia tulaga e pei ona aumai e le Matagaluega o Leoleo ma le Afioga i le Komesina o Leoleo, ua tuuina atu le lipoti o le latou sailiiliga ma le suesuega Samoa i le Kapeneta o sa latou faaiuga. Ua tuuina atu. Faafetai le vave o sia mataupu lea. Ae mo Papalii i le tamapaua ae le polago, e sala ni tapisa Tuilaepa i se komisi suesue. E ao foi ona tuualana Papalii i le tamapaua ae le polago i se komisi suesue. Leaga e i ai le taua. O le faamaoni lena. O i ina foi o lo o taatia ai le amiotonu. Tatou te le fesiligia ia le maemae ma le tulaga i le mataupu lenei sa aumai. Ua tapisa ua se taitaliga foi lau tapuai faafogafoga i le mataupu i le paalo. Ae afai ua maea le sailiiliga ma le suesuega a leoleo o le ta atunuu tuuina atu le latou lipoti i lana Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise foi o le Aiga Kapeneta. Faamalo faafetai. Ae mo le tamapaua ae le polago Samoa, e ao ona i ai se komisi e suesueina. E ao ona i ai se komisi e suesueina le amiotonu i le mataupu lenei. Leaga e le se tamai soli ngā tulafono na fai, ioe, na fai e Papalii. Nei foi tama o Papalii e nofo mai, i Google. Se ke fai atu e matautia le igoa lenei Papalii, vane lava le faafofoga a oe Samoa, sole. O le Papalii lelei, amio lelei, e mataataata, e fiafia i tagata. Ia ma le Papalii e faapena ona amio leaga, amio valea. O le matua matautia le, tulou, tulou a, tulou a oe Papalii. Ae matautia. E ao ona fai se komisi suesue. Leaga e le i aveesea le tuualaga a Papalii i le tamapaua a Elepoalago. E alofa ia Samoa. E alofa i le lalovaoa a le atunuu, ni outou alo ma a tatou fanau. Leaga e matautia auupega ua i ai i le ta atunuu. A matautia fualaau faasaina ua i totonu o le ta atunuu. Ioe. La foi e malamalama i ai Papa Stu i le vaega lea. Ioe. E ui ina talanoa mai ma aumai i ai sona lagona, ae e te i le faafofoga a Samoa ma le taumulimuli a Papalii i le tamapaua a Elepola, e pei o se tamaitiiti foi e lafilafi mai i tua lau, lau toeaina. Ioe. E lafilafi mai faapea, na ma suesue mai le pola. Ioe. E tilotilo ma faapenei ma le faiga o ana mea e fai. Ia ona tuufono lea ma tuualaga. Ia, ia uma usu, ia alu le atoa. Ia, talofa. Talofa i lagona o le toeaina. Ae fai mai le autu o le lauga Papalii i le tamapaua ae le polago i le taeao liugalua lenei Samoa, se matua malulu se lenei aso. Ioe. E iloa lelei lava e Tuilaepa le tagata na ia soaina i lana taavale le atalii ia Tuvalu. Maliu, taatia ai lava, ae sola. O lo o iloa e Tuilaepa. I le vaiaso sa lenei Samoa i tulaga e pei ona i ai ia le faatalanoaga o Tuilaepa aemaise foi o lana au tusikala masani ia i si ona nofoaga i Petesa i Sogi. E le i fesiligia e le au tusitala Tuilaepa. Ae na faateia le faalogologo o Papalii i le tamapaua ae le polago ina ua oo i ai le talanoa a Tuilaepa i le mataupu lenei. Ioe. O le upu tautino e le i fesiligia e le au tusitala, Tuilaepa i le mataupu ia Tuau. Ae na oo i ai le faamatalaga a Tuilaepa i lona faapea mai, O le tasi lenei o mataupu leaga la ua toe tatala faila. Ua toe tatala le suesuega a leoleo o le ta atunuu i le mataupu i le atalii ia Tuau. Na fesiligia ai e Tuilaepa ma ia aumaia le suafa o le Laauli a le Malietoa ma ia faapea atu, Laauli, o lea ou te faatali. Tau mai. Le a le mea e ala ai ona e tuua ae le tau mai? O le faateia lena o le faalogologo o Papalii i le tamapaua ae le polago i le taumulimuli. Samoa, ua manino e lanu paepae le veni. Le veni sa faapena ona soaina ia le atalii lenei. E tupu le faalavelave i le atalii lenei o lo o i ai le lugā ma le lalo o le tosogamaea a Vaega Faaupufai o le ta atunuu ina ua uma le faiga filifiliga a Samoa i le aso 9 Aperila 2021. E tupu foi le faalavelave i le atalii lenei Samoa a ua i ai apitaga. Ua tuufaatisia vaega ua le gata i Sogi i Petesa, ae o Vaitele foi i tulaga e pei ona faamaopoopo ai ia le Vaega Faaupufai a le Faigamalo ua e filifilia le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Pau lona. E ao lava ona tatou manatua, i lalo o tulaga e pei ona taitai ai le ta atunuu i lea vaitau, ma i latou sa o latou vaaia lo ta atunuu o Tuilaepa ma le Vaega. Sa ia Tuilaepa le malosiaga i le puleaina, le faatonuina o le Ofisa o Leoleo. Sa ia Tuilaepa foi le malosiaga ma le Vaega agai atu i le soifua maloloina o le ta atunuu. O tulaga e pei ona i ai galuega tetele a le ta atunuu ma mea e tutupu i totonu o le ta atunuu. E ao ona tatou manatua le mea lea. Aisea lava e saga fesili ai Tuilaepa ma ia faapea mai o lo o iloa e Laauli? Aisea ua taua ai e Tuilaepa i ona lagona ma ia faapea mai o lo o malamalama lelei le Susuga i le Laaulialemalietoa le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa uli tasi i le tagata na ia faaooina le oti i le atalii lenei. Na laumanuia le suafa o Lealailepule Rimoni Aiafi. O lo o i ai pea i luga o fesootaiga faaonaponei Samoa e a E le o se taumatemate a i latou ma o latou lagona, ae o le faavasegaina e i latou ma o latou lagona i le mea sa tupu mai le amataga o le mataupu lenei. Ae na laumanuia le suafa o le faipule o Faleata 3, Lealailepule Rimoni Aiafi, i le mataupu lenei. E oo lava i le veli paepae. Tatou te le o mautinoa i le taimi lenei. Aisea Tuilaepa ua ia faapea mai ai, Laauli, o na e te iloa. Ae i le faalogologo a Papalii i le tamapaua ae le polago, ua iloa lelei e Tuilaepa le tagata na ia faia le soligatulafono lenei. Na iloa lelei e Tuilaepa. O lo o taumafai Tuilaepa e mimilo, e milomilo le faafofoga a Samoa ma le tapuaiga a Samoa i le mataupu lenei. Ua faamavae le sa avea ma Komesina o Leoleo, le limatamatau o Tuilaepa, Eakin Kyle. E malamalama foi le sa avea ma Komesina o Leoleo pei ona ou taua le igoa i le mataupu lenei. Ua le o toe galulue nisi o leoleo sa o latou taulimaina le faila ma suesuega. O le fesili, aisea? Aisea? O le a se malosiaga na tu mai tua ma se faatonuga na tu mai tua o i latou nei ua tosotoso ai lava lenei mataupu ae se tamai Samoa. Tamai Samoa. E ofo le loto. E ofo le loto ma le mafaufau. Menti, menti. Winti, winti se tamai Samoa. Ioe. O le upu tautino Samoa e le atunuu pele ma lau tapuai faafofoga ma lau sila maimoa i le ta polokalame i le taeao ana o oe po o Papalii. Ua leva ona Ua leva ona taotooko mai Papalii i Tanumalala pe ana o au. Le tagata le tauoloa. Aisea? Aisea ua umi ai le mataupu lenei? Aisea lava? O le upu tautino a Papalii i le tamapaua ae le polako. O lo o iloa e Tuilaepa le polokiki, le tagata fai polokiki i le mataupu lenei. Faafetai i Matagaluega o Leoleo ua toe tatala le faila. Ae o le tuualaga ma le tufonoa o le ta polokalame i le taeao liugalua lenei Samoa e, ia totoa outou loto. Afai ua ou toe tatala le faila o Tuuau, ia totoa outou loto. Faaali le amiotonu. Le Matagaluega o Leoleo, faaali le amiotonu. Ioe. Ae i le faalogologo ma le taumulimuli a Papalii i tulaga e pei ona i ai polokalame a Papa Stui ma lona nofoaga i Sogi, Samoa, a, na ou faateia ai i le vaiaso lenei. Ina ua oo i ai le talanoa a Papa Stui i le mataupu lenei, bingo. Yeah, bingo. Ae o le upu tautino o Samoa e. O nei mataupu uma ma lenei gasu o lo o taumafai mai pea Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma ia taua ai le suafa o Laauli. A, talofa e. Talofa e i tulaga e pei ona i ai le toeaina. Faigata tele ona aveese i le mafaufau o Tuilaepa le suafa Laauli a le Malielegaoi. Faigata tele. Leaga foi o lea na matua iloga ona faatito, faatoilalo, faatotolo. E le Laauli a le Malietoa. Manino tulaga i lau tapuai faafogafoga Samoa i le anoanoai o mea sa tutupu lenei tamalii, lenei toa o le atunuu i le Paeaiga 16 ma taumafaiga a Tuilaepa, a sue lava se auala. Na e taumafai malosi pea Tuilaepa ma i latou e sue lava sina masei, sina vaiagia lava e latou te maua ai Laauli. Ua uma. Uma tuaiga sailiga. Uma tuaiga tifiga. Ioe. Malamalama lelei i ai le tapuai a oe Samoa ma Papalii i le taumulimuli. Seia oo lava ina ua oo mai i lau faiga filifiliga Samoa e le atunuu pele. O le a le mea na tupu? Le musumusuga a le Agaga o le Atua i lo outou paia ma lo outou mamalu. E tauala mai ina ua tutū i luga le Afioga i le Sao Faapito, le Laauli a le Malietoa, le Fetalaiga ia Olo, aemaise foi o le Afioga i le Faumuina ma i latou uma sa vavali i itumalo taitasi, feutaga'i, momoli le mau, momoli le feau. Na ulagia e Tuilaepa ma le Vaega. O mea uma nei Samoa e le atunuu pele o lo o faapena ona tauave pea i le loto o Tuilaepa. E le moe lelei ai Papa Setui. O le mafuaaga foi lena ua faigofie ai ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi i aso uma i so o se faatalanoaga ma so o se mea e talanoa mai ai, e ao lava ona ia taua le suafa Laauli a le Malietoa. E ao lava, e oo a i ai lana tala. Ae i le mataupu ia Tuuau ma tulaga e pei ona i ai le mataupu lenei Samoa, faafetai Papa Setui. Faafetai ua amata ona faagaganaina oe i le tuumumusu o Pulotu. Heh, ioe. Ua amata lava ona talanoa mai ia. Ioe, ua amata lava ona talanoa mai si toeaina. Ua amata, ioe. Toetoe a o le faapea mai o Tuilaepa. E leai se mea na ala ai ona ou taumafai e sefe oe lea. Ioe. La faasolo ai na e kama le aga e le ka mafutaga. Ioe. Leai se mea na ala ai ona ou taumafai e puipui oe lea. Leai se mea na ala ai ona ou taumafai e faapulupulu oe lea, ioe, i lou palanikete. Taumafai e ufiufi oe lea. Aua ne i galo. E te fiu e ufiufi, le tamaʻimoa e ʻioʻio lava. Aua lava ne i galo. O le tuumumusu o Pulotu, Papalii, e le o toe mamao. Wow. Faatoa. E le o toe mamao. E le o toe mamao ae silasila Samoa ma vaaia e Samoa le amiotonu i le mataupu lenei. O fai, se soia ia se tou te faitala. Ko wai ni toeaiina mai ko. Ma ou te le faitala, o lea e tau atu tala. Aua vaai le eseese o upu e fai mai toeaiina ia te au. Mai matou te le faitala, a o lea e tau atu le tala e logo ai le tapuaiga a Samoa. Na fai mai ko e, lailo lelei a Tuilaepa. O lo o iloa lelei e Tuilaepa, lana tama la e na te faalafia. O lo o iloa lelei lava e Tuilaepa Samoa e ma lau tapuai faafogafoga, lana tama la e na te faapulupuluina ma ona ufiufia i le mataupu lenei. Ae aisea? Aisea Papa Stui e saga fesiligia ai Laauli ma ia faapea mai, tau mai. O la iloa e Laauli. Ai le ta polokalame Samoa e afai o silafia e Laauli se mea. E ao foi la ia Papalii, leaga o le tuumumusu o Pulotu. Lau Afioga i le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lau Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, lau susuga le Laauli a le Malietoa, a o e silafia se mea i le mataupu lenei, faailoa mai i le tapuaiga a Samoa. Faailoa mai. Ae i le faalogologo ma le taumulimuli a Papalii i iu o lagona ma iu o upu i le talanoa a Tuilaepa, na ou ata ai Samoa e. Na ou ata, leaga ua manino lelei le iu o talanoaga a Tuilaepa. O lo o iloa lelei e Tuilaepa le tagata na ia faaooina le oti i le atalii ia Tumau. O le ta polokalame lena Samoa e lou atunuu pele. Manatu ai Papalii se i tuualaga ma tuufono i lenei foi afiafi malulu ia te au tonu a Aotearoa nei. Ioe. Tau ina molitai atu aua lava le tapuai faafogafoga a oe Samoa si ou atunuu pele, ia, ma ia agalelei le Atua i le soifua folau o Samoa potopoto mai lava i mauga tetele seia oo lava i se upito itiiti o mauga iti o le au tinifu, ia aua lava le ta asaga ma le folauga. Avatu e le Atua le soifua o oe Samoa, ma Papalii le tamapaua ae le pola, ia, ia o tatou maua faatasi se Sapati manuia o lo o muamua mai, tatou te ulufia ma ulufale ai i fale tapuai i so o se fatafaitaulaga, tatou te molitai ai le viiga, le faasagi, le faamanu i le Atua o Sapaota, ona o Lana tausi alofa i lo outou soifua ma lou ola faatauvaa. Faamanuia i lou au aiga i tafa e fia o le kelope. Faafetai i outou atu mai le lagolagoina o le ta polokalame i lea aso ma lea aso. Ua faafetai, faamalo, faamanuia le Atua. Tulaga e pei ona i ai le suiga o le ta polokalame i lenei vaitau, ma le tau malulu e pei ona i ai. A, ae o lo o alofagia pea e le Atua le ola faatauvaa, le fesuiaiga o le tau, ia, faafouina ai pea le malosi o Papalii, feoi vaa, taula mo le lua le tama paua ae le polako, pei o le aiga. Ae mai le taimi nei, mana lau tapuai faafogafoga, mana lau sila maimoa i le ta polokalame Samoa. Soifua tafiloai i lena vaiaso fou i le agalelei ma le alofa faifaipea o le Tapaau i le lagi.